Lehlohonolo setjhaba seo Jehova e leng modimo wa sona le batho bao Jehova a ikgethetseng bona ho ba lefa la hae. Motho ka mong a ikokobetse ka tlasa borena hobane ha ho borena bo sa tsweng ho Modimo. Feela le tsebe hore mahlo a Jehova a tjametse mmuso o tletseng dibe, mme o tla o fedisa hodima lefatshe. Modimo re setjhaba se melala e sataletseng, o mpe o re tshwarele makgopo a rona le dibe tsa rona, mme o re nke re be lefa la hao ka lebitso la Jesu Kriste. Modimo o fela o ratile Lesotho hakalo ho o bileng wa leneha mora wa ona ya tswetsweng a inotshi, hore Mosotho e mong le e mong ya dumelang ho yena a se ke a timela, a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Hobane ho ngodilwe ho thwe kwe ya feilweng sefateng hore lehlohonolo la Abrahama le tle le fihlele Basotho ka Jesu Kriste. Ke etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla, hobane Jehova ke modisa wa ka, nkeke ka hloka letho, mme lerumo le tetsweng ho ntwantsha le keke la nketsa letho. Ke lona lefa la bahlanka ba Jehova. Mpilleditseng kopanong le mora wa ona Jesu Kriste morena wa ka, o hlile wa tshepeha. Ke ka hona ke mo ratang ka pelo ya ka yohle, le ka moya wa ka ohle, le ka matla a ka ohle, le ka kgopolo ya ka yohle. Le wa heso ke mo ratang jwalo ka ha ke ithata, mme ke bolokang lentswe la Jehova pelong ya ka hore ke seke ka mo sitelwa. E tswe lentswe la hae ke le bona la maoto wa ka, ke lesedi tseleng ya ka, ha ho be jwalo.